Lëgòtkòwati zajc. Zajczënô nënka mia sétmë dzôtków. Szesc z nich bëło wiedno nënce pòsłëszné, ale jak nierôz i w nôlepszi familie nalézë sã jaczis niekarińc, tak i tu béł jeden lątrus. Czej jegò bracynë i sosterczi jadłë, tej ten niepòcëch zemkł jima wiedno nôwikszi i nôlepszi dzél jôdë. Czej cknął gdzes kliwer, tej nëkôł tam pierszi. Drëdżim òstôwiôł le same nóżczi. Nick nie pòmôgałë napòminczi nënczi i tatka. Lëgòtkòwati zajc dali krziwdzył zajczëné môłé karno. Ale nie bawiło długò, czej negò chcëwca spòtka kara. Jednégò òprzëpôłnia òn òdeckł i cknął, że z przëti pôchnie kliwer. Ò pòcëszkù tam biegł i zaczął òbgrëzac nôlepszé lëstë. Jaż nôgle czëc bëło przerazlëwé wrzeszczenié. To pszczoła kąsa gò w mùniał. Òd negò sztërkù zajc béł nënce pòsłëszny i swòjim bracóm i sostróm nie robił nômiészi krziwdë.